Non atum ok chotang-et jat-tang-et pen abang ke, non abang hem abang-et jat-etlo lapen selfie lahai ta hedi. Mane chothai dam-et jat-etlo te. And don atum, dak nelitum arong lo pulotangte hedi, anar lo arong ker ta do, ajo arong ker ta do de. Lasi ajo arong ker non isut duni han hedi, mane kebarpo pulo. Lasi mo ajo arong ker ta langlongpo. Angton. And ajo arong ker mati di. Lalo. Non abang ke adon adon he. Hapa paklo damlo jo. Adon adon he. Non abang ke. And non dambomlo apor abang pulotangte 3:30 lo jo. Ingting pik lang jo. Oh. Ase karkli po pulo jo. Non abang ke. And lahelo, ajo arong ker lo. A vlogs abang nanglang-un bomlo te. Ke nanglang-un bomlo pulote, nangchinidunpo. Angton ta dei ha. Ajo arong ker pu lahelo. And ase karkli po pulo jo. Non abang pulotangte, and lapen abang ke, apor abang ke 4 o'clock tanglo jo. Non abang pulotangte ingting pik an la jo. Ang no. Apirthe pen masi ingting pik la. Lalo. Ajo arong ker pulo. O kangthan su loklo jo. Man asap su nangke-ang chetlo jo. And labang pulotangte arum api lo. Arum api aphi loklo jo. Bap re bap, kopi lok lake? Kopi lang ma, to, to, to. He, ko. Pon, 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 pon. Phi jo. Hello. Ha? Pu ekdom lake, pasek lake. Sonsi pasek nangpo ante. Sonsi kalilo, ahormu beke, pu mu kerahi kali to koke, lang kangklok nang. Nang. Ena dovan abang lo pulotangte, lahenlo jo. Ajo arong ker adovan lo pulotangte. And non abang han itun longlo jo. Hapu ta lo. Angton anta adap keme dei ho. Lapen non lo pulotangte jo. Arni vangdappo. Lero elo. Jo. Adhok atum ke thur vangvela. Jo. Asua ave. And don atum jo, ok kachopo pulo. Non abang lo pulotangte lapu lo bak lo. Lapen han hai thai di, men thai jat thai lo. Non abang lo pulotangte ok kachopo pulo dei ho. To, te a vlog le nanglang bom. Ini rapen nangkok. Des bak lo jo non ne. Han ta men thai jat thai lo. Ni lalo bo. Ladang lok lo bo. An hek lo bo. Ta, ta. And don atum atu ve abang lo pulo tangte hedi mek jang longle pin an lo de ho. 1 ghonta ne kopine an lo. Mek jang long pulo tangte. And mek ke er hang lo ne kopine, hang achinine pin lo. Oh, wah. Mek jang longle lo, ke dono nai lo de. Chothe long he. Dono pikan, dono pikan. Ya video edit rong lo anke hala 1 baji ne kopine lo bon ne. Ladak abang ho. Ajo rong ke long he. Lalo apor si avedetlo, mek kejang isi. And don atum yo. Athan ta nangle-et jat-et lo yo. Arum pi ok lo labang ke. And la ajo rong ke long abang lo pulo tangte hedi. Athan nang. Aphu. Athan nang ong odi. Ajo rong ke long he. Athema kopi apotlo ma pulo tangte arleng avedet mati di. Ajo rong ke long abang. Yo, arleng ke la-an vel. Lapu ta yo. La-an vel yo. Bang koi ba. Ini dui bo, bang koi ba. La-an vel. Ke aphak, abi, avo. Mati di ok abang he, masi ok abang he, ong tik tik la abang he. Assam musa ya si ke he ke ya lo. Ladak ke athan ingvai avelo. Than tik tik than pho tho pu ingvai avelo. Amo ek samus mus he ke lo non ako do tule. Oi ne hek tekang chat he. Non charsu. A few moments later. And jo, haladak ok chotang-et si karkli tang-et jat-et pen, ok chotang-et pen lo. Pulo tangte non abang ke enjoy yo de ho. A few moments later. And don atum jo, sarmar pen risomar atum jo. Akhel khela. Sarmar atum si hai bom la. Non abang ke. Lapen risomar atum ta ek goal he. Seta sarmar atum hai bom la. Goal thom lo sarmar atum pi. Risomar atum thek o vangve pin mati jo. Tur tabar aja. Hem sore jo. Umma lo. Ingnek donare lo. Khela khela tu. A few moments later. Okay, don atum, ante ajo rong ke along ta enjoy dun-et lo, anke ha rong ta hedi, football khela ta enjoy dun-et lo de ho. Lapen hadak abang ke football khela along abang hedi. Risomar atum tong hai ma, ma sarmar atum si hai lo ma pulo tangte, sarmar atum si hai-ik det lo. And enjoy pik lo, akhel abang lo pulo tangte. And te to jo, hem nangle-et jat-et lo. Te pini a-vlogs abang ke, ajo rong ke a-vlogs abang te la-an vel lo, mo next a-vlogs along le, te chetong thu pame nang de ho. And lapen abang a-vlogs kejutje ako hala he, hala subscribe pu along, subscribe tekang det hade, lapen like tekang ta, te mo next a-vlogs along le ako chetong thu pame nang. Love you.